Ƀuh anai. Ƀuh ôh, pơ anai anai, hmâo rai. Kơ dih anai. Kơ dih yơh. Djă kơ khĭ ih nao pơ dih. Anai. Thu rau, anai. Ƀơi anăp anai. Ê, ƀă, em krem ƀă. Krem pă ih čang, ê ƀă. Đu hơt krem. Anŭn yơh. Yơh. 5 đồng mă. Hă ta. Tơ tơ̆ng, mă pă tơ̆ng. Up there. Up there? Yeah, on the Anai, anai. Yeah. Amen. Mă ta, tơ bơni, anai, em ŏ, pơ anŭn. Anai. It's too heavy. Rai, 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 rai. Hmâo tiang, anai grŭt lĕ. Djă đôč čeh. Krao đôč, anai djă đôč. Anai. Qua tơ tŭt lĕ tơ anai, lĕ anai wŏk anai. Blơi krem, blơi cookie, strawberry, blackberry, blueberry. Pă keo ƀai hmâo anai. Anai breakfast. Anai kơ đĕ. Anai. Ƀai keo ƀai hă? Anai. Ƀai keo ƀai. Anŭn yơh. I can't reach. Anai, anai. Yeah. Coca-Cola. Kơn. Kơn. Coca-Cola. I want this. Hă, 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 hă. Okay. Alright. What else I need? Okay, thank you. How about that whole bag here? Whole thing. My whole thing. Anai. See? Tui mơ̆ hŏ, đuaĭ prah krah kơ anai. Hŏ, dơ̆ng. Hŏ, dơ̆ng kơ măk đeh lah. Ñu krao anŭn. Mă măk soh anŭn. Anai. Anai, anai, anai. Anai, anai. Can I buy a mì? Yơh mì pă dơ̆ng, mă yơh mì sang kơ. Mì găt. Đu prăk anai, anai, kơ tơkeng anai, anai. Yes, I want the strawberry one. Mă. Kơ anai, pŏk kơ anai. I want the strawberry one. Sê, anai. Oh my God, it's long. Prŏng đeh lŏn anŭn. Wah. Năm ôh, lu đeh. Oh my God. Răk lĕ anai. Prŏng lĕ anai. Why? That's $100. Ĕp net ñu anai. Mă mơ̆n net hĕm. Dih anai. Anŭn, net kơ. Apa? Đu ôh prăk anai anai lu đeh. Anŭn, kơ kai kơ anŭn. Anai, kơ dih anai. Anai, anai. Anai, anai. Anai, anai. Tih pô ôh. Anai anai. Pô anŏ anai ôh. Yă klă anai. Anai anai. Ôh. Anai, ôh anai. Ôh, dah đuaĭ.